Ur ẓriɣ ara ma teslam s lfilm-agi, The Goat Life. Lfilm-agi atan tendance mliḥ di Netflix. Waṭas ay heddren fell-as di les réseaux sociaux. Llan ugad ak-iqqaren d ṣṣeḥ, llan ugad ak-iqqaren d lekdeb. Bon, lfilm-agi ixdem-it yiwen n réalisateur d ahendi. Yenna-d deg-s amek i ttɛicen les étrangers neɣ ihendiyen di l'Arabie Saoudite neɣ tmura-agi n Lxaliǧ. Amek akken i sexdamen lkafil, ad d-awin yiwen si tmura nniḍen akken ad yili d axeddam ɣur-sen, ccɣel n l'esclavage. Lfilm-agi tura llan sin ihendiyen ruḥen si Lhend ar l'Arabie Saoudite akken ad xedmen dinna, ad xedmen ɣef uxxam-nsen. Mi wwḍen ar l'Arabie Saoudite, ufan-d iman-nsen seddaw n win umi qqaren lkafil, yessexdam-iten ccɣel les esclaves. Tura lfilm-agi atan interdit deg waṭas n tmura n waɛraben. Ula d les informations ak-iqqaren d akken l'Arabie Saoudite ad tessiya ad tseɣ aṭas n les actions si Netflix akken kan ad tsupprimi lfilm-agi. Agi turnin di l'Arabie Saoudite, Lhend, akked turnin di yiwet la séquence di Lezzayer. Trouver une route comme ça. Donc ça, c'est une route qui existe vraiment en Algérie. Donc il y a une vraie recherche qui a été faite et on a pu trouver cette route. Lfilm-agi nnan-ak c'est une histoire vraie, mais aṭas n wawal i yellan ɣef ccɣel-agi. Init-aɣ-d tura kunwi di les commentaires ma yella d ṣṣeḥ, mazal ça existe lkafil-agi, neɣ normalement yekfa l'esclavage-agi. Ugad iwalan lfilm-agi ad ɣ-d-inin amek i t-ufan lfilm-agi, ma yeɛǧeb-asen neɣ ur sen-yeɛǧib ara. U tanemmirt-nwen, ttḥadaret iman-nwen, on est là.